Ko tēnei kaupapa, te kaupapa o Te Ātaarangi, he kaupapa whakaako i te reo mā ngā rākau a te tangata nei e kī ana ko Kui Janea. I whakamahia ēnei rākau hei whakaako i te pāngarau i tōna tuatahitanga, tōna tīmatanga. Ā, hoi anō, ka tūtaki tō mātou kuia Whaea Kāterina ki ētahi o ngā ākonga o tēnei āhuatanga ako. Ana, ko te reo i ako ai i tērā wā ko te reo Fiji, ā, he mea whakaako tēnei e te tohunga rā, Caleb Kotenyo, arā, nāna tēnei āhuatanga ako i waihanga, te whakaako i te tangata ki ngā rākau, kia kaua he pene, kaua he pepa. Kia hoki mai te reo i te mata o te pene ki te mata o te arero, āe, tērā o ngā whakataukī a Te Wharehuia. Koira tōna tino, nē? Ā, mā te whakarongo, mā te titiro, mā te kōrero, ā, ka hua mai ko te reo, ko tētahi rerenga. Ana, ka whērā te āhuatanga o tēnei kaupapa. Kāore he waka. Kōrero mai. Kāore he waka. Anō. Kāore he waka. Ka pai. Ehara i te mea ko te ātaarangi he mahi rākau anake, kāo, ko te kawenga a te kaiako i te wairua o te akomanga, e pai ai te rere o ngā kōrero, te heke o ngā kōrero ki ngā ākonga, I runga anō i te mārama, te mōhio, ā, koirā tā mātou, ā, koia pea te take e ngākaunui ana ahau ki te kaupapa nei, nā runga i tērā momo tuku ihotanga. Kia kaua hoki e pōhēhē mō te hunga kāore he reo anake tēnei kaupapa, e kāo. E taea ana ngā taumata kei ngā whare wānanga tēnei kaupapa te whakaako i te reo. I taraiwa a Hana te te te. Nā reira, ia tau, ia tau ka toru ā mātou hui ā-rohe. Ana, ko te rohe o Te Ūpoko o te Ika ka tīmata mai i Te Papaioea, ana, whakawhiti atu ki Tāmaki-nui-ā-Rua, heke iho ki Te Whanganui-ā-Tara. Ana, koinei tō mātou rohe nō reira he nui ngā peka. Ka hui katoa ngā peka, e toru ngā wā i te tau, ā, āe, te kōrero mō ngā take o te wā, tētahi wāhanga ōna, ngā mahi a te komiti. Engari tētahi tino wāhanga o te noho tahi, ko te noho tahi o ā tātou ākonga, ā, te whakawhanaunga, Kia tū ā-whānau kotahi mātou i a mātou e haere ana ki ngā hui o te motu. Nana, ka noho mai mo te wā roa wētahi. Mm -hmm. Heka, me haere koutou ki te whare wānanga. Engari kao, ka hoki tonu mai rātou. Te ātaahua. Ko ētahi ka, hara, ka haere mai i runga i te hiahia kia noho i tētahi taiao kōrero Māori. Mm. Kia noho i waenga i ētahi kaupapa Māori. Nō reira, ko ētahi o ngā kaumātua nei he ākonga tonu, engari ehara i te mea ne he ākonga, me kī kua haramai i te mea he whānau kotahi mātou. Nō reira, ka haramai i runga i te hiahia ki te whakawhanaunga, te hiahia ki te ako i runga i te ngākau mahaki, ā, i runga i te.